pada-padaki makkareso, pada-padaki maggalung, ye, pada-pada to bibi e ipakewe. Tapi karena dalam bersawah itu, wettunna to maggalung, wettunna to maddara, wettunna to makkantoro misalnya, kita selalu di dalam hati kita ini, tori engkai teppe'e, tori to maringerrang okko Puang Allah Ta'ala, tungke-tungke engka melo ipigau, kita selalu melibatkan Allah dalam setiap urusanta. Yakinlah, yaj'allahu makhraja, engka laleng allomo-lomongeng nawarengngi Puang Allah Ta'ala, nennia nawarengngi dalle, wedding jaji mappada-pada galungnge, Pak, loanna, pada-pada bibi'e, tapi karena keimanan dan ketakwaanta lokko Puang Allah Ta'ala, wedding jaji mabbarakka i wassele nawarengngi Puang Allah Ta'ala. Inilah janjinya Allah bagi orang-orang yang beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Faqad qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Jamaah subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, subuh hari ini kita sudah sampai pada subuh ketujuh bulan suci Ramadan. Nasihat dari ulama kita, makkeda, narekko narengngi kesempatan Puang Allah Ta'ala untuk rapi'i uleng Ramalangnge, itu berarti nawarengngi kesempatan Puang Allah Ta'ala untuk memperbaiki diri. Jadi ini luar biasa, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, karena di antara sekian banyak jumlah manusia muslim yang ada di bumi ini, kita salah satu di antaranya orang-orang yang beruntung diberikan kesempatan oleh Allah untuk beribadah di bulan suci Ramadan. Makanya, mudah-mudahan insya Allah kita istiqomah untuk melaksanakan seluruh amalia di bulan suci Ramadan. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, salah satu dari kandungan Al-Quran adalah ada orang yang dijanji oleh Allah dalam Al-Quran, dan ada juga orang yang diancam oleh Allah dalam Al-Quran. Tapitteni matu makkeda tega golongan idi tonroi. Golongan yang dijanjikan oleh Allah, karena kalau Allah yang menjanji kepada hambanya, maka janji Allah itu pasti. Janjinya Allah itu adalah nikmat yang luar biasa kepada hambanya, dan apabila Allah memberikan ancaman kepada hambanya, maka sesungguhnya itu adalah bentuk dari kelalaian manusia itu sendiri. Ya. Makanya ilalenna Al-Quran malebbi'e narampengengngi Puang Allah Ta'ala makkeda, "Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub." Issengngi, e sininna atakku, naseng Puang Allah Ta'ala, bidzikrillah, hanya dengan berzikir kepada Allah, hanya dengan mengingat Allah, tatmainnul qulub, hati kita akan menjadi tenang. Iya. Narekko ikajiwi dalam ilmu tafsir, bahwa zikir dalam Al-Quran, Pak, memiliki makna yang sangat banyak. Mega pabbettuangenna. Wedding jaji iyaro zikir e dalam Al-Quran makkibettuangngi sempajang. Makkeda, "E sininna atakku, issengngi makkeda tau engkae malitutuiwi sempajang lima wettunna, tau engkae jagaiwi sempajang lima wettunna, tatmainnul qulub, hati mereka akan menjadi tenang." Jadi tenangngi tu, Pak, narekko puraki massempajang. Manyameng tu pappineddingnge, Pak Ibu sekalian, narekko puraki massempajang. Dibandingkan misalnya, narekko engka ilaui, nadapini wettu sempajang, na depa nato massempajang, samanna isedding matana maneng pappineddingnge, matana pakkullengnge. Kenapa? Karena kita belum melaksanakan sholat, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Boleh jadi juga zikir di dalam Al-Quran itu bermakna membaca Al-Quran. Ye. "Ala bizikrillah." Issengngi naseng Puang Allah Ta'ala, "E sininna atakku, hanya dengan membaca Al-Quran." Ye, hanya dengan mentadabburi Al-Quran, tatmainnul qulub, hati kita akan menjadi tenang. Tenangngi pappineddingnge, Pak. Masara-sara ininnawaki. Kemudian di saat itu kita membuka Al-Quran, naibaca-baca Al-Qurannge, insya Allah pasti engka ketenangan nawarengngi Puang Allah Ta'ala. Ya. Dan ini merupakan manifestasi dari keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, janji Allah dalam Al-Quran, ya, nigi-nigi tau mateppe. Barang siapa yang beriman kepada Allah dan bertakwa kepada Allah, yaj'al lahu makhraja, akan dibukakan pintu keluar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko engka sussa-sussa yoloi, Pak, engka permasalahan yoloi, kemudian insya Allah kita hadapi permasalahan itu, kita hadapi problema itu dengan penuh keimanan dan ketakwaan kepada Allah, yaj'al lahu makhraja, pasti engka laleng nawarengngi Puang Allah Ta'ala, pasti engka solusi nawarengngi Puang Allah Ta'ala. Itulah luar biasanya Allah lao okko atanna, iya engkai mateppe lao ri sesena, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seluruh urusan kita akan dimudahkan oleh Allah. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Nennia napakkidalleriki Puang Allah Ta'ala dalle de'e nengkai sangka-sangkai pole tegai apolengenna. Kenapa? Karena di dalam jiwa kita, di dalam hati kita tertanam keimanan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wedding jaji, Pak, ye, pada-padaki makkareso, pada-padaki maggalung, ye, pada-pada to bibi'e ipakewe. Tapi karena dalam bersawah itu, wettunna to maggalung, wettunna to maddara, wettunna to makkantoro misalnya, kita selalu di dalam hati kita ini, tori engkai teppe'e, tori to maringerrang okko Puang Allah Ta'ala, tungka-tungka engka melo ipigau, kita selalu melibatkan Allah dalam setiap urusanta. Yakinlah, yaj'al lahu makhraja, engka laleng allomo-lomongeng nawarengngi Puang Allah Ta'ala, nennia nawarengngi dalle, wedding jaji mappada-pada galungnge, Pak, loanna, pada-pada bibi'e, tapi karena keimanan dan ketakwaanta lokko Puang Allah Ta'ala, wedding jaji mabbarakka iwassele nawarengngi Puang Allah Ta'ala. Inilah janjinya Allah bagi orang-orang yang beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Sebaliknya, siapa yang diancam oleh Allah dalam Al-Quran? Ye. Setelah Allah menjanjikan kemudahan allomo-lomongeng, nennia iwarengngi dalle, tenri sangka-sangka lo okko atanna mateppe'e. Sekarang pertanyaannya, siapa yang diancam oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ini ada di dalam Al-Quran, hadirin. Engka ilalenna Akorang malebbi'e, makkedaiwi Puang Allah Ta'ala, "Wa man a'rada an zikri," nigi-nigi tau lalai dalam mengingatku, naseng Puang Allah Ta'ala. Ye, barang siapa yang lalai mengingatku, nigi-nigi tau takkalupai maringerrang lokko Puang Allah Ta'ala. "Wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Uwarengngi acipireng ilalenna atuo-tuongeng linona. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ye. Jadi ri sesena tau engkai, Pak, de' nengka namaringerrang. Ri sesena tau engkai de' nengka nasuju okko Puang Allah Ta'ala. Ri sesena tau de'e nengka namelo sukkuru. Ri sesena tau engkai de' nengka namelo maddampe-rampe ko Puang Allah Ta'ala. Ri sesena tau engkai de' nengka namangaji, de' nengka naggurui Al-Qur'angnge. Aga nasa Puang Allah Ta'ala? Ma'isyatan dhanka, akan Aku jadikan kehidupannya menjadi sempit. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ipacipiriwi ilalenna atuo-tuongeng linona. Tori matana pappineddinna, tori masussa pakkalinonna. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tori macipi atinna, tori maddareke. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Kenapa? Padahal narekko itai, Pak, secara kasat mata, laitai secara pakkita mata to lino, luar biasa pappakalebbina Puang Allah Ta'ala iwarengngi. Ye, wedding jaji mega waramparanna, wedding jaji matanre pangkat dan jabatannya, tapi karena lalai dalam mengingat Allah, nallupaiwi Puang Allah Ta'ala, takkalupai okko Puang Allah Ta'ala, ma'isyatan dhanka, ipancajiwi ilalenna atuo-tuongeng linona, tori masussa pappineddinna, tori maddareke, tori masussa atinna. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nappai okko lino, Pak, tori masussani pappineddinna. Nappai okko lino tori macipini pappineddinna. Padahal yoko ita je luar biasanya, tapi narekko siruntuki, ye, siruntuki okko pasae, siruntuki okko ajjamangengnge, siruntuki okko bottingnge, iyana to siruntu tori maddarekei, iyana to siruntu maddareke si, ye, kada to aga je iya tau dega sukkuru'na iye. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini di dunia, Pak. Ini luar biasanya, bahayanya, ancamannya Allah narekko takkalupai tauwe, Pak. Nappai okko lino, iyare memang ni sussa. Tori masussa pappineddinna. Bagaimana di akhirat? Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iya. Di akhirat, makkedaiwi Puang Allah Ta'ala lanjutanna aya'e. "Wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Ye. Ri aseri munrinna Puang Allah Ta'ala, "Nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Ipatokkongngi dalam keadaan buta. Na'udzubillahi min dzalik. Dibangkitkan dalam keadaan buta. Nappa naparotes Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Rabb, lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira." Eh Puang, magi nengka tapatokkongnga makkokkoewe dalam keadaan buta? Magi nengka tapabutaka makkokkoewe, Puangnge? Na wettunna tuoka okko lino, wettukku tuo okko lino, makanja pakkitakku, manessa pakkitakku. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ye. Naparotesi Puang Allah Ta'ala, Pak, makkeda, "Rabb, magi nengka tapatokkongnga makkokkoe dalam keadaan buta? Na wettukku tuo ko lino makanja, macakka pakkitakku." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Atatka ayatuna fanasitaha." Wettummu tuo okko lino, engka aya-ayakku upaturungekko, engka tanra-tanra araja akuasangekku upitangekko, tapi wettuero mellupaika. Engka Al-Quran upaturungekko, naengkia de' nengka mubacai. Ada kitab suci Al-Quran sebagai pedoman hidupmu, naengkia de' nengka mubukka-bukkai. Mutaro bawammi okko ilaleng lamarie makanja onronna, naengkia de' nengka mubacai. Mallupaika, engka pappinyama warekko, naengkia de' nengka musukkurukika. Engka dalle warekko, dalle makega mabbarakka, naengkia de' nengka musukkurukika. Mallupaika wettummu tuo okko lino, naseng Puang Allah Ta'ala. Maka pada hari ini, iyewe essoewe, wallupai tono, pappada-pada toha batemu mallupaika wettummu tuo okko lino. Hadirin jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'udzubillahi min dzalik, Pak. Tennapodo ajakki gaga tama okko ilalenna iyewe golongan tau engkae takkalupa. Mega pappinyameng nawarengngi Puang Allah Ta'ala, Pak. De' nayulle bilang pammasena Puang Allah Ta'ala lao ko idi. De' nayulle bilang pabberena Puang Allah Ta'ala lao ko idi. Tapi kita tidak pernah lalai, tapi kita selalu lalai, tapi kita tidak pernah bersyukur. De' nengka naisukkuruki pabberena Puang Allah Ta'ala. Makkedaiwi Puang Allah Ta'ala, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Eganna pappinyameng warakko. Narekko meloko naseng Puang Allah Ta'ala reke-rekengngi, meloko hitung-hitungngi pabbereku, pappinyamekku, la tuhsuha. De' mulle rekengngi, siddimi bawang parilonna Puang Allah Ta'ala lokko idi atanna, Pak. Narekko nawarengngi pappinyameng Puang Allah Ta'ala, perbanyak syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pamegaiwi syukuruta, terima kasih ya Allah. Hari ini pun kita patut bersyukur kepada Allah. Karena kenapa? Karena sampai hari ini Allah masih memberikan kesempatan kepada kita untuk menikmati indahnya beribadah di bulan suci Ramadan. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya ingin di mimbar yang mulia ini menyampaikan, ya, sahabat kami, Pak, kepala sekolah SMK Kesehatan Harapan Bangsa. Ya. Sebelum Ramadan kita masih sempat sama-sama, Pak. Subawa moki kita bicara-bicara, nanti di bulan Ramadan kita adakan amalia Ramadan. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tapi ternyata satu hari sebelum orang tarwih bersama, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, beliau dipanggil menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita hari ini, Pak, idi maneng iyawe essoewe, nawarengngi pammase Puang Allah Ta'ala, nawarengngi pappinyameng Puang Allah Ta'ala. Makanya saya mengatakan, jangan pernah sia-siakan kesempatan iya engkae nawarengngi Puang Allah Ta'ala untuk beribadah sampai hari ini. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, jadikanlah Ramadan ini, tapancajiwi iyewe ramalangngewe sebagai Ramadan yang paling indah yang kita temui dalam kehidupanta. Pancajiwi iyewe ramalangngewe, ramalang iya kaminang mabbarakka, ramalang iya kaminang makanja tadapi'e iya engkai ilalenna atuo-tuongetta. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Salat subuh yang kita laksanakan tadi secara berjamaah, jadikan itu adalah salat subuhta yang paling indah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya pale narekko nawarengngi Puang Allah Ta'ala kesempatan wenni pemeng untuk bersama-sama melaksanakan salat tarwih di malam kedelapan, jadikan salat tarwihta yang malam kedelapan itu adalah salat tarwih yang paling indah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya pe ko nawarengngi sampai hari ke-10, jadikan hari ke-10 itu adalah ibadah kita yang paling indah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena yasengnge amatengeng, Pak, itu rahasia Allah. Degaga missengngi, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. De to gaga jaminan lo okko idi makkeda manessa tongeng moga idapi mopa ramalangnge tau pemeng. Ndak ada jaminan, Pak. Aja mo jolo na ramalangnge tau pemeng. Untuk Idul Fitri saja, degaga jaminan pole okko Puang Allah Ta'ala, Pak, makkeda manessa tongeng moga idapi mopa matu malleppe Idul Fitri. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, jadikan setiap ibadah kita di bulan Ramadan ini adalah ibadah yang paling indah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaminannya adalah, makkedawi Nabitta, "Man shoma Ramadana imanan wahtisaban." Nigi-nigi tau mappuasangngi uleng ramalangnge. Iye, de to tu, Pak, napakanessai Nabitta okko we haddesae we, makkeda harus pi 29 atau 30 essona mappuasaki, tidak. "Man shoma Ramadana," nigi-nigi tau mappuasangngi uleng ramalangnge, limangngessogi ramalangnge nadapi, yarega 10 ramalangnge nadapi, narekko mattongeng-tongeng moi imanan wahtisaban. Degaga nakkattai ilalenna puasana semata-mata karena iman kepada Allah dan penuh kesungguhan mengharapkan ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assaleng iya moro yakkattai, Pak, ilalenna puasata. Lima gi puasa idapi, 10 gi puasa idapi, apalagi narekko 1 bulan, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, jaminannya adalah ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Sininna atassalatta mappura laloe. Kesalahan kita yang telah lalu, maksiat yang pernah ipigau ilalenna wettu mabelae. Iye, na degaga tau, Pak, ilalenna iye Masjid Raya yang tidak pernah berbuat salah, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tidak ada jamaah satupun di tempat ini yang tidak pernah berdosa di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka jaminannya, narekko engka moki mappuasangngi uleng ramalangnge, mattonga-tongaki mappuasa, teppe'mi simata-mata, nennia iharapkangngi riona pammasena Puang Allah Ta'ala, sininna atassalatta yang lalu, kesalahan-kesalahan yang lalu, dijamin oleh Rasulullah, "Ghufira lahu ma taqaddama min dzambi," akan mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye. Jadi misalnya, Pak, purani mappuasa mattonga-tongang. Kemudian makkedawi Puang Allah Ta'ala, "Eh atakku, nadapini wettummu untuk lisu." Tabe, Pak, makkedawi Puang Allah Ta'ala, "Eh atakku," misalnya, "Samsuddin, nadapini wettummu untuk lisu. Lisuno mangolo okko iya," nasa Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, Pak, mapaccinni, purani ipigau puasae semata-mata karena Allah, dengan penuh kesungguhan kepada Allah. Naddampengini Puang Allah Ta'ala sininna atassalatta, kemudian Allah memanggil, "Lisuno me atakku." Tabe, kira-kira mitau mopi lisu lokko Puang Allah Ta'ala, Pak, narekko purani yaddampengi dosa? Mitau mopi misalnya lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala ketika Rasulullah sudah menjamin bahwa dosa kita telah diampuni oleh Allah. Tabe, mapaccingngi, Pak, kayaumin waladathu ummu, mapaccingngi pada-pada toha apaccingenna anak loloe sulalonai ijajiang pole okko wettanna indo'na. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ketika dijamin oleh Rasulullah mapaccinni, nobbini Puang Allah Ta'ala lisu, nadapini wettummu untuk lisu, eh atakku, maka tabe, Pak, mapaccingngi lisu, degaga wedding onroi yonroi lettu, sangadinna okko tomi hatu onroang mapaccingnge. Degaga wedding yonroi lettu, sangadinna okko tomiki riona Puang Allah Ta'ala. Degaga wedding yonroi lettu, sangadinna okko tomi ilalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagai kesimpulan pada ceramah singkat ini, saya ingin menyampaikan kembali kepada kita, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda, engka tongeng ngapo tu tau, Pak? Ye. Yareng atakkalupangeng okko Puang Allah Ta'ala. Mega pappinyameng yarengngi okko Puang Allah Ta'ala. Mega deceng iwarengngi okko Puang Allah Ta'ala. Tapi mereka tidak pernah melihat kebaikan-kebaikan itu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. De nengka napasujui watakkalena. De nengka naparokoi watakkalena. De nengka nasukkuruki pammasena Puang Allah Ta'ala. Yang pada akhirnya mereka kembali dalam keadaan tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka saya mengharapkan kepada kita semua, termasuk kepada diri pribadi saya, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, tabe, Pak. Sukkuruki idi maneng ehe, takko nawarengngi teppe Puang Allah Ta'ala untuk meninggalkan maksiat yang pernah kita lakukan selama ini. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, intinya, ye, iya ko tamani okko masiji e, Pak. Ye. Aja tanggapi aleta makkeda idi lebbi malebbiki dibandingkan tau laingnge. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Nasaba ini yang merusak hari ini, Pak. Uppanna-uppanna nemmetto ilalenna atitta, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makkeda, lebbi malebbika naiyaro atanna Puang Allah Ta'ala. Iya rajinna lo mabberejama, iya rajinna lo massempajang. Berarti malebbina okko yolona Puang Allah Ta'ala. Aja lalo namompo ilalenna atitta makkeda lebbi malebbika naiyaro. Nasaba uppanna-uppanna namompo ilalenna atitta, Pak, makkeda lebbi malebbina naiyaro. Na'udzubillahi min dzalik. Maruttung maneng itu, Pak, sininna decek-decetta iya engkai pura tabangung. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tapi selalulah merendah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir, saya terkesan dengan ungkapan yang sering diungkapkan oleh salah seorang jamaah tabligh. Ya, ini saya rekam sekali nih, Pak, ucapan beliau ketika beberapa tahun yang lalu berkunjung di Masjid Raya ini. Beliau sampaikan apa? Iya. Sebaik-baiknya orang, ye, sikanja-kanja'nai tauwe, sikanja-kanja'nai aleku, ye, sikanja-kanja'nai aleku, lebbi makanja'pi tau laingnge. Ye. Sijajana tau laingnge, lebbi majapi aleku, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Dan ternyata ungkapan ini, Pak, saya dapat di dalam kitab. Saya dapat dalam kitab Nasaihul Ibad. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan pernah kita membandingkan diri kita dengan orang lain, kemudian kita anggap rendah orang lain dibandingkan dengan diri kita. Serendah-rendahnya orang lain, Pak, kita lebih rendah, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Sikanja'-kanja'nai aleta, orang lain jauh lebih baik, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Narekko makkuero komitmenta, saya yakin dan percaya kita pasti akan terus menjaga dan memperbaiki diri kita, kemudian kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin ini yang sempat saya sampaikan. Mudah-mudahan mabbarakkai ri sese alebbiretta maneng, tennapodo manaha nawaringi umuru Puang Allah Ta'ala malampe na mabbarakka menuju kepada ketaatan. Tennapodo mana nawaringi hidayah Puang Allah Ta'ala. Kemudian pada saatnya kita akan kembali kepada Allah dengan sebuah kenikmatan, dengan panggilan yang indah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq wa sa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله. الحمد لله الذي فرض الصيام في شهر رمضان. شهر أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، ونوح وإبراهيم وموسى وعيسى وما بينهم من النبيين والمرسلين، وصلوات الله عليهم أجمعين، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Sininna silessureng sellekku engkae hadir, jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, tentu ipangoloi tanra sukkurekeng marajata ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba pada subuh ini kita masih sempat memenuhi panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Suatu pertanda bahwa kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nikmat. Nasaba wedding jaji engka silessuretta yaleng adisingeng ri Puang Allah Ta'ala, tetapi de' niyaleng hidayah, sehingga dia tidak bisa hadir bersama-sama dengan kita di bulan yang suci ini. Wedding to jaji engka silessuretta yaleng hidayah pole ri Puang Allah Ta'ala, tetapi de' niyaleng adisingeng, de' niyaleng kesehatan, sehingga dia tidak sempat juga hadir bersama-sama dengan kita. Kita yang hadir ini, dua-duanya dikasih oleh Allah. Dikasih hidayah, dikasih kesehatan. Ini nikmat yang sangat luar biasa, sehingga kita bisa bersama-sama hadir memenuhi panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna silessureng sellekku engkae hadir, engka siddi paddissengenna Ara'e. Aga paddissengenna Ara'e, dia tulis di dalam buku, makkada, agi-agi napakalebbi Puang Allah Ta'ala, pasti mega asenna. Apa saja yang dimuliakan oleh Allah, pasti namanya banyak. Itu ilmunya orang Arab. Puang Allah Ta'ala Maha Agung, namanya tis'un wa tis'in. Puang Allah Ta'ala adalah Allah yang Maha Agung, namanya itu 99, riasengnge Asmaul Husna. 99 asenna. Nabi Muhammad, nabi yang dimuliakan oleh Allah, sehingga diberikan gelar Nabi Muhammad Habibullah, to ripojinna Puang Allah Ta'ala. Namanya luar biasa, sangat banyak. Biasa kita namakan Muhammad, biasa juga kita namakan Ahmad, biasa Yasin, biasa Toha, biasa Al-Muddassir, namanya Nabi Muhammad sama itu. Al-Muzammil, Al-Amin, itu namanya Nabi Muhammad. Masih banyak namanya. Kenapa? Karena dia adalah manusia yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, agi-agi napakalebbi Puang Allah Ta'ala ilmunya orang Arab, namanya pasti banyak. Al-Quranul Karim, Akurangnge adalah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namanya juga banyak. Biasa orang memberikan nama Al-Huda, Al-Kitab, Al-Furqan, Ar-Rahmah, Asy-Syifa, Al-Haqqu, banyak, masih banyak namanya. Kenapa? Karena dia memang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini bulan juga dimuliakan oleh Allah, namanya juga banyak. Asenna iyewe ulengnge napakalebbi Puang Allah Ta'ala, biasa juga orang naberikan nama Syahrul Quran, bulan di mana diturunkan Al-Quran, di bulan Ramadan pertama diturunkan. Syahrus Siyam, bulan di mana kita diwajibkan untuk melaksanakan puasa. Syahrus Sabri, ini bulan juga diberikan nama bulan kesabaran. Pakko de nasabbara tauwe, siladdaki pigau'i pakkasiwianna Puang Allah Ta'ala. Harus ditopang dengan kesabaran, termasuk puasa. Jadi to sabbara, menahan lapar, menahan minum, ya, menahan ucapan-ucapan yang bisa membatalkan puasa, maka kita tidak bisa melaksanakan dengan baik dan sempurna. Biasa juga syahrus sadaqah. Iye ulengngewe adalah bulan yang paling baik untuk mengeluarkan sedekah, infak, zakat. Makanja sa uleng-uleng sesa, tapi ini yang paling mulia, sehingga diberikan nama bulan ini Syahrus Sadaqah. Sininna silessureng engka hadir. Syahrul Barakah. Iye ulengngewe penno barakka. Megala barakka napaturu Puang Allah Ta'ala. Biasa juga kita berikan nama Syahrul Maghfirah. Iye ulengnge adalah bulan untuk Allah memberikan maghfirah, ampunan bagi hambanya yang melaksanakan perintahnya dan meminta ampun kepada Allah, Allah akan mengampun. Sininna silessureng engka hadir. Jaji, ko takko engka tau, ada manusia yang tidak mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, datangnya tamu kita ini, yaitu bulan Ramadan, itu perlu dipertanyakan bahwa manusia ini hatinya tidak berfungsi. Jadi, ko engka tau de namario bulan Ramadan datang itu, itu adalah manusia yang hatinya tidak berfungsi dengan baik. Perlu difungsikan. Apa mangka tau didatangi bulan suci Ramadan, 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun, bahkan ada yang 70 tahun. Hatinya tidak bergerak untuk mensyukuri, mencintai kedatangan bulan suci Ramadan. Padahal yang kita mau bawa nanti bukanlah harta, bukan investasi yang kita miliki, yang kita mau bawa adalah hati. Sininna silessureng engka hadir. Engka siddi ayatna Puang Allah Ta'ala. Makkeda semua manusia nanti akan bertemu dengan ini. Tidak ada yang bisa luput. Tidak ada yang bisa menghindar. Apa itu? La yanfa'u malun wala banun. La yanfa'u malun, engka matu nengka wettu kita hadapi itu. Ini kemarin mertua saya sudah menghadapi itu. Dia berpulang ke rahmatullah. Sekarang mayatnya masih ada. La yanfa'u malun, hartanya tidak ada lagi yang berguna. Banyak hartanya, tidak ada yang berguna. Itu Al-Quran. La yanfa'u, pasti kamu ketemu nanti. Apa yang kamu kumpulkan, setengah mati kumpulkan. La yanfa'u malun, tidak ada yang bermanfaat. Wala banun, anak-anaknya juga banyak. Tidak ada yang bermanfaat. Tidak ada yang bisa menahan kematiannya. Illa man atallaha biqalbin salim. Yang dia bawa itu, kata Al-Quran, hanya hatinya yang bersih, yang gembira datangnya bulan suci Ramadan. Sininna silessureng sellekku engka hadir. Bulan ini kita kedatangan tamu yang sangat luar biasa. Perlu kita kasih jamuan. Engka tamutta makkokkoe 1 bulan. Ini sudah berlalu 5 hari. Coba jadwal kokkoe malam kelima subuh. Aga napoji tamutta ada empat. Engka aga-aga melo ipanreangngi tamue supaya dia pulang tidak kurus. Yang dia suka itu de' napada-pada yanrewe. Sebab kita manusia itu diciptakan dengan dua elemen. Yang pertama jasmani, yang kedua rohani. Iyako jasmanitta napojie, iyako arewengngi tentu loki ya, iya jalangkote upoji. Iya buronggo upoji, itu jasmani. Tetapi kalau rohani, kalbu yang disuka itu puasa, ya, dan sebagainya. Itu nutrisinya semua. Aga namelo ipanreangngi uleng ramalangnge kedatangannya. Yang pertama, iya napojie uleng ramalang, tingkatkan salat. Tingkatkan salatta. Iya ko biasa sempajatta okko mi bolata, tapi bulan Ramadan kita harus bergembira mensyukuri pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala ini. Kita datang di masjid. Kalau dulu kita salat cuma hanya salat lima waktu saja, salat fardu, sekarang ditingkatkan, ya, dengan salat rawatib. Salat rawatib itu terbagi dua. Engka yaseng ba'diyah, engka to yaseng qabliyah. Yasengnge qabliyah, salat dua rakaat dilaksanakan sebelum salat fardu. Kalau ba'diyahnya sesudah pergi massempajang parellu, ya, itu dilaksanakan. Iyaro. Makkedai Nabitta, siapa yang mengerjakan itu akan dibangunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, lalu diberikan kuncinya. Banyak orang dibangunkan rumah di surga, tapi tidak dikasih kunci. Tidak ada kuncinya dia dapat. Karena kuncinya surga adalah as-salah, salat. Itulah yang mau ditingkatkan. Perlu disempurnakan. Saya, alhamdulillah, sejak bulan suci Ramadan, sekeliling juga dipanggil untuk memberikan ceramah dari masjid ke masjid. Banyak masjid silessuretta iyaro kasi depa nasempurna batena mabbere jama. Belum sempurna. Iyana melo isempurnakan. Okko masigitta luar biasa. Saya teringat di sini tadi, waktu dimulai salat subuh. Saya teringat Madinah. Saya teringat Makkah. Saya teringat Sapanal, singgah di Abu Dhabi. Begitu semua. Al Istiqlal, Jakarta begitu. Kenre monro na de nasempurna batena mabbere jama tauwe, ya, massempajang dalam berjamaah, termasuk dari ruku sujudnya dan salamnya. Okkoro makkaega. Kenre monro kesalahanna, na de nasempurna, bukan berarti tidak diterima, diterima, tapi tidak sempurna. Agati tau malawae, sitengngami nala alena, tidak full. Kenapa? Karena tidak sempurna. Ko meloki pasempurna, harus diperbaiki itu. Kegana iyanaritu, ko takabbere imangnge, Ye, iyapa nato takabbere, engkapi aba-abana tomalebbita Pak Haji Abdul Karim. Aja takkasamang, tidak sempurna itu. Yako makkedai Pak Muammar, "Allahu Akbar," makkeda toni Allah, tidak sempurna. Termasuk alena gurutta, Bapak Habib Rizieq itu. Di dalam ceramahnya dia mengatakan, tidak sempurna. Bukan berarti de natarima, engkamo tapi cedde mi appalanna. Jadi iyapa naweddikki takabbere, makkeda topi alena Pak Haji Abdul Karim, "Allahu Akbar." Takabbere toni de. Makkasamakki idi iyaro. Apa alena Pak Haji Abdul Karim tidak berani mengucapkan takbir sebelum selesai imam mengucapkan takbir. Selesaipi imam makkeda Allahu Akbar, nappa makkeda apa? Majjoni, idi okoro, itu baru sempurna. Nappa sempurna. Tapi oke, Masya Allah, luar biasa. Maka juga begitu, nanti kalau kita pulang itu, ananjang perbedaan antara Indonesia dengan Saudi Arabia, tite taputar air. Bagaimana orang? Tidak ada makmum yang bergerak sebelum Bilal mengucapkan Allahu Akbar. Iya ko imangnge mi depa na bergerak. Iya di okko mai sesa, terutama masjid-masjid yang lain salia itu, nappa imangnge makkeda Allah, depa nakkeda Akbar, tappa makkeda toni Allahu Akbar. Tidak sempurna. Inilah yang mau disempurnakan. Yalengngi Ramadan sebagai jamuan. Rukuknya juga begitu. Iyapa natorroko, ko purai imangnge makkeda Allahu Akbar, baru diikuti alena tomalebbita Pak Haji Abdul Karim makkeda Allahu Akbar. Baru kita ruku. Itu sempurna. Iya ko makkasamangngi imangnge roko, depa naselesai Allahu Akbar, nappa torroko, tidak sempurna. Tidak sempurna. Inilah yang mau disempurnakan. Maderrimi engka imang malampe ladde battena, sehingga dia menghalangi juga muassin di belakang. Alena Bilal e monri. Allah, weh, upanna pi apa iyapa namatte iyaro ballaga e monri selesaipi imangnge. Ada engka to imang de nisseng alena, malampe tu palena. Padahal kalau imam itu ya cukup. Bagaimana di Mekah, bagaimana di Madinah? Allahu Akbar, Allahu Akbar, itu baru. Di mana lagi letak kesalahannya? Di salam. Ko mabbere selleng. Nappai mabbere selleng lao kanang imangnge maddio toni. Kade imangnge, "Assalamualaikum warahmatullahi." Makkeda toni salam. Belum. Lao kiri pi imangnge, nappaki idi makkeda, "Assalamualaikum." Apa? De namatte tu ballagae ko de nalao kiri pi imangnge. Na iyapa naweddikki bergerak, mette pi ballagae. Itu baru sempurna. Ya. Lalu memberikan salam itu tidak sembarangan. Artinya apa? Ya, ko to mabbere selleng, iyapa nato gili purapi ibaca bere sellengnge. Iya maega makkasamangngi giling mabbere selleng toni. Assalamualaikum warahmatullah. Tidak sempurna. Yang sempurna, "Assalamualaikum warahmatullah." Gilini. Tokana. Pallawangenna salam pertama dengan yang salam kedua, simpel sekali, cuma subhanallah. "Assalamualaikum warahmatullah," subhanallah. Demi nepau tu makkeda subhanallah, tidak. Begitu singkatnya. Jadi de na apa, engka to imang. Saya lihat di desa-desa masih banyak itu. Mungkin dia tidak pernah membuka buku-buku salat. Ya. Ko assalamualaikum, kasih jeda antaranya. "Assalamualaikum warahmatullah." Amakko yolo cinampe. Nappa ko assalamualaikum, engkaniro makmungnge monri melo to massalamualaikum, tapi de pa nassalamualaikum lao kiri, jadi de namette. Itu tidak. Antara salam pertama dengan salam yang kedua, itu jedanya cuma subhanallah. Kadang wa subhanallah itu sudah ke kiri. Nah, iyapa weddikki melao kiri narekko bersalam kalau imam ke kiri, yarega mette'i ballaga. Apa, tidak semuanya masjid itu ada ballaganya, pada alena di masjid kita tidak. Masjid-masjid yang lain tidak. Pokoknya mega sigaru-garu, kor sigaru-garu. Garu-garu. Makkasamang imangnge, bahkan engka yolo suju imangnge ko matowa imanna, Pak, nappai mattulekkang imangnge suju, nakkeda Allah, apa, ya. Semestinna imangnge suju po, nappa palettu Allahu Akbar supaya de neddakko makmungnge. Makkeda gurutta, nigi-nigi tau massempajang neddangngi imangnge di dalam gerakan dan bacaan, kal himari ra'suhu, iyaro ulunna batu, okko sarimunrinna Puang Allah Ta'ala, ipatolai sibawa ulu himar. Jadi tidak sah, tidak sempurna lagi. Di mana lagi kekurangannya banyak? Yaitu ketika imam mengatakan, "Waladdallin." Depa nalettu linna mammekko, makkedani amin. Tidak sempurna. Itu banyak kita dengar. Terutama saya lihat yang anak-anak. Iya. Nappa makkeda imang, "Waladdallin." Makkeda meni, "Amin." Iyapa natu makkeda amin, lettu pi makkeda, "Waladdallin." Amin. Itu baru sempurna. Iya. Iyana napoji bulan suci Ramadan. Yang kedua, napoji bulan suci Ramadan, yaitu perbanyak membaca Al-Quran. Tapabegai tabaca Al-Quran. Itulah makanan bulan suci Ramadan. Pemeki panre bulan suci Ramadan supaya dia gemuk menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perbanyak, pergi massempajang, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Aja tadde baca-baca ki. Mega mo tu tapala, ko depe gaga kuratta. Apalagi sekarang sudah canggih, di HP, HP saya itu sudah ada, ya, Al-Quran kita bisa baca di situ. Dibaca-baca ya lo, silampa togi, dua lampa togi. Inilah makanannya bulan suci Ramadan. Kalau sama dengan bulan-bulan yang lain, tidak ada artinya. Itulah manusia yang hatinya tidak berfungsi. Maneng katamunna kasi de napanre-panre. Tau palemmuna nyawana. Ini tamu mengharapkan juga makanan. Mengharapkan jamuan. Jamuan yang dia suka itu tadi yang pertama, salat harus ditingkatkan. Yang kedua, Al-Quran harus diperbanyak. Ku perlu dijadwal. Satu hari satu juz. Selesai Ramadan, tamma toni kuratta. Namake kasi lessuretta kasi. Nangga biasa iyaro. Dia tidak gembira mensyukuri datangnya bulan suci Ramadan. Padahal orang yang gembira itu dijamin oleh Allah, dijamin oleh Rasulullah. Kalau na hadisnya narampe Nabitta. Sering anak-anak kita kalau dia ceramah, dia angkat itu. Aga naseng, "Man fariha bidukhuli Ramadan." Nigi-nigi tau mario, gembira, hatinya gembira. Datangnya bulan suci Ramadan, harramallahu jasadahu 'alan niran. Manusia itu diharamkan, sudah divonis bahwa dia ahli surga, diharamkan dia punya jasad dengan api neraka. Masya Allah, luar biasa. Ya, idi to mani, idi to mani. Napole. Jadi kalau kita mau lihat apakah saya ini, hati saya masih berfungsi atau de na berfungsi, lihatlah. Kalau kita gembira menghadapi bulan suci Ramadan, sipacappu-cappu ki, berarti kita masih punya hati, masih berfungsi. Ya, tapi iya ko, ya, iya meko bunga i. Ya, siminggu mi Ramadan, nalani pelo nakasse. Ini orang sudah tidak berfungsi hati. Perlu difungsikan. Jaga makanannya yang kedua, perbanyak baca Al-Quran. Maka Nabitta, amalan yang paling utama adalah membaca Al-Quran. Orang yang membaca Al-Quran dengan suara didengarkan orang yang ada di sampingnya seperti orang yang bersedekah. Nigi-nigi tau mangaji, nengkalingai tau yakko seddena, berarti orang itu pada ko massidekkai. Begitu mulianya Al-Quran, didengarkan saja kita mendapat pahala, memperdengarkan kepada orang lain seperti kita bersedekah. Kada Nabitta, siapa orang membaca Al-Quran dengan suara yang pelan, pelan-pelan, seperti orang yang bersedekah secara sembunyi-sembunyi. Masya Allah, luar biasa. Orang yang membaca Al-Quran lupa berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, ko engka tau mangaji nallupai mellau doang ku Puang Allah Ta'ala. Allah tetap memberikan. Ya, walaupun dia tidak minta, diberikan yang lebih baik daripada yang diminta orang yang meminta. Iya ko engka tau millau aga lebih makanja pa nalekki Puang Allah Ta'ala kalau kita sibukkan diri membaca Al-Quran. Sininna silessureng sellekku engka hadir, apalagi menu makanan bulan suci Ramadan, yaitu perbanyak sedekah. Tadi saya sebutkan, bulan ini adalah syahrus sadaqah. Paham ya guys, pasti sedekah. Kenapa? Sedekah itu adalah naungan kita nanti di hari akhirat. Okko akhirat matu. Ya, kalau matahari sudah dekat dari kepala, ada naungan disiapkan oleh Allah bagi orang-orang yang ada sedekahnya. Siapa banyak sedekahnya, itu banyak naungannya. Sedekah. Orang yang selalu bersedekah, insya Allah husnul khatimah. Orang yang selalu bersedekah, 70 pintu kejahatan dihapus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang istiqamah sedekah. Okko Mekkah, di Mekkah, ini asal satu kisah ini, engka siddi kisah ko Mekkah. Engka tau setiap bulan pergi umrah. Setiap bulan pergi umrah. Kenapa? Nasaba iya tauwe ko Mekkah mangotomi lao umrah, de napada di okko Indonesia. Indonesia itu naik pesawat. Kalau di Mekkah itu naik, setiap bulan pergi umrah. Siddi wenni ipannippi ko Puang Allah Ta'ala. Aga nippinna makkeda engka tu bali bolamu he. De tu nengka nappuasa tuli mappelo mi ko essoi. De nengka rita bulu matanna ku ilaleng masigi, nengka nassempajang. Olli tello umrah sibawa iko iyaro. Iyaro telloe umrah setiap bulan. Heran nasaddi makkeda, "Maja nengka iyaro seta je kapa iye pakatulu-tulu ka, manengka iyaro meyo lillau umrah de nengka nassempajang. Iya kossi tuli mappelo. De nengka nalo masigi e. Yolli lo umrah." Malam kedua dia bermimpi lagi dengan mimpi yang sama. Malam kedua, iya moro nippinna engka pole. Kada, "He, engka tu bali bolamu. Aja ni ko bawang, olli tu iyaro bali bolamu, de nengka nassempajang lo umrah. Panggil itu." Tambah bingung, manengka makkoe. Seta tongeng je pakatulu-tulu. Malam ketiga mimpi lagi dengan mimpi yang sama. Lawe ko ande gurutta makkutana, "Ya Syekh, akhbirni." Syekh, podangnga iye. Engka mimpiku tellumpenni ni tu. Tuli engka pada-pada malam pertama, kedua, ketiga sama. Nakkeda iyaro Syekh, "Kuakkatellu no mannippi pada-pada nippimu. Laksanakan itu perintah Allah melalui malaikat. Laksanakan itu." Terpaksa lo bolana. Makkeda, "E silessureng, engkaro akkattaku maraja ko idi." Nakkeda, "Agaro akkattata?" Nakkeda, "Macinna ladde ka sedding molliki tallo sibawa umrah ko Mekkah." Tappa soro iyaro bali bolana de nengka nassempajang makkeda, "He, aja kasi melle-kelle ka silessureng. Missenna tu dia nengka lao masigi e. De nengka mita ka mappuasa tuli mappelo makkesso. Manengka molli ka lao umrah, tannia matanna iyaro passa makkeda de iko mi." Nakkeda ko tello umrah we, namuji massempajang tammajatta to e. Nakkeda pagguru ko massempajang. Iya ko subi donrakang, magaribi tellunrakang. Assara, loro, issa, patanrakang, makko carana massempajang. Na pagguru dia berikan manasik khusus. Iyana istirahat silosi bola na pagguru. Iya ko umrah tai makkohe, mappake iraki, leppaki okko Musdalifah ko to pole Madinah, atau Bi'ru Ali, malam mikat, yasengnge malam mikat to mappammula. Koniro mappammula. Labbaik Allahumma umrah. Na pagguru dia manasik sampai kita masuk Mekah. Okko Makkah to mattawapa, puraki mattawapa massaing, pura massaing, to mattahallulu, yasengnge hallulu, hallala'ni ipigau anu pura yatteang. Itu hallul, tahallul. Apa iya kalau te umrah itu engka yatteang. Iya ko engka benemu aja masideppe benemu. Kalau ko umrah ko mappake irako. De nawedding maminyak-minyak tau, de nawedding mattappa ulu te, banyak yang dilarang. Tapi kalau sudah tahallul, itu hallalani semua yang dilarang sudah bisa dikerjakan. Ipagguru makkoro. Lettu ko dia laksanakan dengan baik karena manasiknya bagus. Satu-satunya kalau kita mau pergi umrah itu, aja talo bawang, perbaiki dulu manasik. Apa make ko tau kasi karonjo-ronjo mi. Iya, karonjo-ronjo. Mega na tau nita mattawa apa nakana to masai bawang yo matu pito mapoa. Tidak bisa. Harus tawaf dulu. Apa mega tau kada pada ladda talo mana yo masai. Tidak. Harus tawaf baru sai. Jadi mattawaf, pura mattawaf, masai sibawa ero bali bolana de nengka nassempajang. Setelah itu tahallul, pura iyaro mabbenni siwenni, napodanni bali bolana, makkeda, "E silessureng, nadapini wettunna baja to lisu, lettu toni kontara'na hotele'e. Makkokkoe melo ka tanaiki, melo tanaiwi iyaro de nengka nassempajang okko kamponna, okkoro massempajang." Aga napodangngi, "Agapi maladde macinnai? Agapi maladde macinnai?" Makkeda iyaro bali bolana de nengka nassempajang, "Siddi mani silessureng maladde, siddi mani maladde makkokkoe wiles, cuma satu." Nakkeda, "Aga mani millau?" Kada, "Macinna ladde ka kasi massempajang okko yolona makamu Ibrahim. Iya moro bawa, iya ko malenna iro, Masya Allah, luar biasa. Iyanaro maladde millau." Kenapa? Tempat itu mustajabah, tempat itu didoa, siapa yang berdoa diterima oleh Allah. Okkoniro banyak laskar kalau kita tahu, make ukur petugas. Tuli, ya, jangan, apa iya ku yakkelorengngi te monro koro macet tempat salat. Tawaf, macet. Loni okkoro, ka iya ku iya motu millau silessureng, lono melo baba ko lo massempajang okkoro. Nabawa lo massempajang okkoro. Nappa nalawa tau mattawa, makkeda, "Salah, salah, aja kasi yo mengganggu iya silessurekku e. Meni madde ko wajai." Iya maniro maladde nakattai. Iya metto maniro nakattai. Iya ko purani massempajang okkoro sukkuni pappeneddinna. Dia salat Allahu Akbar, khusyuk sekali. Ruku, sujud, waktunya dia sujud, tidak bangkit lagi, berpulang ke rahmatullah. Nacappuri deceng. Masya Allah, tidak pernah salat, tidak pernah puasa, nacappuri deceng. Cappuri deceng. Dia mandikan mayatnya, baru dia bawa, dia kapani, bawa ke kampungnya, nasarahkan ke benena. Lalu dimakamkan, pura lai lemma, loni iyaro kasi sebanna lo Makka, bali bolana makkutana, makkeda, "E makna," napodangngi benena iyaro to matewe, "E makna, podangnga agaro amala'na iyewe sela padaroaneku naccappuri deceng. Iya balu tentu udapi iyaro agagae." Ini luar biasa, sementara salat di makam Ibrahim lagi, ini luar biasa, jarang orang bisa mendapatkan itu. Okko topi Ka'bae, yolona makam Ibrahim, massempajang topi, engka mo tau mate okkoro tidak salat. Cuma terjepi karena dia mencium Hajaratul Aswad. Bukan itu. Aga pi kasi, agaro amala'na iye. Dengan menangis, ucapan terbata-bata istrinya, dia mengatakan, "Iyaro lakkekku angkakku siala tidak memulai aktivitas sehariannya sebelum dia mengeluarkan zakat 1 riyal, 2 riyal, 3 riyal." De' nassu pole bolana, lokko dare'na, lokko kantoro'na, sebelum dia mengeluarkan, dia istiqamah mengeluarkan zakat. Inilah yang disukat oleh bulan suci Ramadan untuk dia konsumsi. Sininna silessureng sellekeng ke hadir. Dia husnul khatimah, Masya Allah, luar biasa. Jadi yang katellu, melo ipanreang uleng suci Ramadan. Yang pertama, perbaiki salat. Aja talloba massempajang, tingkatkan, sempurnakan kita punya salat. Yang kedua, napoji Ramalang, iyanaritu pamegai tabaca Al-Quran. Itulah makanannya. Yang ketiga, pamegai passidekkata. Apa iyaro massidekkae? Alena Nabi Musa sendiri berdialog langsung dengan Allah. Aga naseng Nabi Musa, "Ya Allah, akhbirni, podangnga e Puang, kega amalakku kaminang mapoji. Mana amalan saya? Sempajakku?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Tidak." Kada soal puasa, kada tidak, haji tidak. Yang mana kamu suka, ya Allah? Kalau yang saya suka, kalau memberikan orang yang tidak mampu, saya ada di situ. Engkai Puang Allah Ta'ala tudang koro. Masya Allah. Saya akhiri demikianlah, lebih kurangnya mohon dimaafkan. Sininna tuju pole maneng Puang Allah Ta'ala. Iko takko engka salah, taddampengka. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Subhanakallah wa bihamdi, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.